hermanos, ahí está. Imam kasqanchik, hermanos, Señorman iñikuykusqanchik horamanta imam kasqanchik runapaq burlakusqa, asipayasqa. Chayna niwasqanchik, kayñata rikurirusqa, aleluya. Kayqa Bibliayuqña kasqa, tremendo borracho, tremendo adúltero, tremendo carnavalero, tremendo santiaguero, asikusaq. Aykaraq chayna asipayawanqanchik wawqi pani. Pero uyarisu wawqi pani, chayna asipayawaqninchikta, chayna aborreciwaqninchikpa, hermanos, kaypi taytanchik qami ñuqata defendiwanchik, chay reconoce, chay hermano reconociwaqninchik, taytanchik respetachiwanchik. Imanintaq San Juan 15, 18? Si el mundo os aborrece a vosotros, sabed que a mí me aborreció antes que a vosotros. Amén. Uyarkanchikchu. Pipas qamkunata chiqniqsunikichikqa, pipas qamkunata aborrecunikichikqa, yachaychik kaytayá. Nika kaypi palabra de Dios. San Juan 15, 18. Nisqan kaypi. Runakuna chiqnikusuptikichikqa, ya, yuyarichikyá, qamkunamantapas puntataqa ñuqata chiqniwasqankuta. Gloria a Dios. Pipas chiqniwanchik, pipas burlakuwanchik, asipayakuwanchik, pitataqsi asipayarun, pitataqsi burlakurun. ¿Ah? Taytanchikta. Imaynanpa? Porque ñuqanchikmi. 1, 2, 3, probando micrófono. Iskay kimsa, ya. 1, 2, 3, 1, 2. A ver, cristiano, que nada, Es que hermano, mana ayunakuspaqa chayna cristianopaq wañunaq ratulla kay micrófono hina ya man pila tukuruptin. Gloria a Dios, uyarisunchik wawqi pana. Mira mayna allin puntata karqanchik pipas respetachiwaqninchik, manaraq Señorman iñikusqanchik hora. Condenawaqninchikmi karqaqa. Manam defendiwaqninchikqa karqachu. ¿Ah? Imamanpas empujakuwaqninchik, imamanpas aykuwaqninchik, hinaspaqa manam karqachu, hermano. Pero kunanqa Señorninchik churinpaq reconocekuwasqanchikkunamanta kay taytanchikmi respetachiwanchik. Qammi ñuqata wawqi pani. Maynaña pipas insultasuptiki, maynaña pipas calumniasuptiki, maynaña pipas chiqnikusuptiki, ima nichkantaq chaypi palabra de Dios? Pipas chiqnikusuptikiqa, pipas abusuta mana qamtachu, sino ñuqa kaqtam y ñuqa kaqwanmi arregloqa kanqa. A su nombre, a su nombre, palma porque viva, aleluya. Ahora la pregunta es, imaynanpitaq runa chiqnikuwanchik? Imaynanpitaq? Versículo 19. Dice kaypi palabra de Dios. Por arribita. Adiós. Por ahí. Kay pachapa kaptikichikqa runakuna ya, ya, kuyasunkichikman kikinkuta hina. Ichaqa manam kay pachapi kaqñachu kankichik. Aswanmi kay pachamanta akllarurqaykichik. Chayraykum runakunaqa chiqnisunkichik. Gloria a Dios. ¿Ah? Imaynanpi runa chiqnikuwasqanchik? Manaña paykunawan tusuptinchik, manaña paykunawan cervezata tomaptinchik, manaña paykunawan kukachata kintuptinchik, manaña paykunawan chayna borracherapi kaptinchik, mana chaykunawan kaptinchikmi runa chiqnikuwanchik. Imaynanpa? Porque paykunapa chawpinmantas Señorninchik qammi ñuqata akllaykuwanchik, wawqi pani, imapaq? Churinpaqña. A su nombre. Palma para el que vive. Uyariway llaqta. Hawapi kaqkunapas, uyarimuqkunapas uyarimuychik llaqta. Imaykamata supaypa títere kankichik. Imaykamata. Imaynaykamataq supaypa utensilion kankichik? ¿Ah? Kaypi nichkan Señorninchikqa mana pipas Señorninchikman iñikuqqa pimaninmi? Ah, supaypa titirin kachkan, hermano. Supaypa munachakusqanta rurachkan runa, hermano. A ver, leekanamos a mejor palabra. Yanqa rimamuchkan niwankichikman. San Juan capítulo 8, versículo 34 y versículo 44. Gloria a Dios. ¿Qué manera chaymi palabra de Dios? Chaymi necesario. Necesario, wawqi pani, vecino, uyari, amigo, amiga. Uyari, imaykamataq kanki. Chayna supaypa entusqan uyari. San Juan 8:34 nin, Jesusñataqmi nirqa, chiqaptapunim nikichik, huchakuna ruwaqqa huchapa esclavonmi. Gloria a Dios. Ahora versículo 44 nin, qamkunaqa, qamkunapa taytaykichikqa diablo. Manam ñuqachu nichkani, leeykuychik Bibliayuqmi kankichik. Qamkunapa taytaykichikqa diablo. Chaymi paypa munasqallanta ruwankichik. Diabloqa qallariyninmantapuni runata wañuyman apaqmi karqa. San Juan 13. Paypi mana chiqap kasqanrayku chiqap kaqpipas mana takyanchu. Llullata rimaspanqa kikillanmanta kaqtam riman. Chayna kasqanrayku haykam llullakuqkunapa taytan, padre de la mentira. 15. Gloria a Dios. ¿Qué me estás diciendo? ¿Ah? Ima nispataq llullakun supay? ¿Ah? Kusichakamay, kusichakamay. ¿Ah? Hinaspa qaya runata, hinaptin imaynata purin runa. ¿Ah? Mikusqaytach, tomasqaytach, wañuspaypas apasaq. Salud, compadre, salud, comadre. Chaywan Señor runa tutukun. ¿Ah? Chaywan runa engañasqa. Chaymi runa nin, kawsay vidallapim quchukuypas, kawsay vidallapim allin mikukuypas, y ñuqaqa evangeliota necesitanichu. Chayta nispanmi supay llullakun. Hinaspa ima nispantaq wañuruptikiqa, si qam wañurunki, purgatoriomanmi pasakunki. Chaymanta misa cantada, misa rezada, misa del cuerpo presente, misa de gallo, chaywanmi purgatoriomanta cieloman pasarachisunki. Facilchalla, haces que tusuchakuy, nispanmi llullakun diablo. Chayta kasuspam runa mana chaskiyta munanchu Diosninchikta. Porque chaymi umanpi kachkan. Chaywan wawqi pani niki. Ah, kay maypi uyariwaqmi. Imaykamataq chayna supaypa runan kanki. Chayta dejaspa Señorninchikman iñikamuy. Chay cruzta qipi allin kaqta. Ah, wakinmi imapaqta yaykusaq evangelioman. Evangeliokuna yaykuruptinqa compadre dejaruwanqa, familiayta dejaruwanqa. Imapaqta yaykusaq, manaraqmi chayqa hinaspa wañusaq. Chaywanmi piensachisunki pim, supaymi piensachisunki llaqta. Chaytam ninki vecino, vecina. Imaykamataq chayna supaypa utensilio kanki. Chay supay utilizuptiki hasta wasikipipas piñanakuqlla kanki, rakinakuqlla kanki, adulteriolla kachkan wasikipi, llapa celoslla kachkan wasikipi. Ah, chaynatachu kawsayta munanki? Señorninchikman iñikaykamuspa, hermanos, qallariy chay verdadero cruz maymanmi apan a la vida eterna. A su nombre, palma para el que vive. Gloria a Dios. Chayta nichka wawqi pani. A veces runa manchakun evangelioman yaykumuyta. Runa manchakun evangelio chaskiyta. Claro, hermano, suyarichik. Manam ya facilchu, pero tampoco es imposible, mi amado hermano. Uyari, muchas veces kay evangelioman yaykurunchik, chay horamantam qallarinqa prueba. Chay horamantam qallarinqa examen. Gloria a Dios. Ahora ñuqa nisqayki wawqi pani. Huk warmachata matriculachinchik primer grado chama. Segundo grado man pasananpaq. Imatataq kunan chay warma? Examen, prueba, tiene chaytam kunan chay warma segundo grado man pasananpaq. Amén. Entonces imapaqtaq prueba, imapaqtaq examen, hinallapi quedananpaqchu, icha huk grado man pasananpaqchu. Rimamullaychik, huk grado man pasananpaqchu. Ya, ahora ñuqa nikichik, Señorninchikman iñikuykusqayki horamanta primer grado karanki, kunanqa ima gradopiñataq kachkanki? Universidadpiñachu? Secundaria tukurunkiñachu? ¿Quién como yo toda la vida? Primer grado, todo jalado toda la vida. ¿Ah? Uyarillaqta. Pero chayna, Señorman iñikuykuspayki, prueba hamusunki, waqay hamusunki, hinaptinmi runa asipayakusunki. Runa chaypi, may hermanoyki, chay pastorniykita qayaya, hermanoqa waqachkan, hermanaqa sufrichkan, chayna asipayakusunki. Pero chay waqasqayki horam Señorninchik ñuqanchikwan kuska kachkan. Hinaspanmi nin, chay waqaynikipas, llakikuynikipas kusikuymanmi tikrasqa kanqa. A su nombre, palma para que vive. San Juan 16, 20. Gloria a Dios. Hermano, chaymi palabra de Dios. Ya siguiéramos. Gloria a Dios, aleluya. A ver, hermano, San Juan 16, 20.